Ala ahsenil vücuhi. Vecihlerin en güzeli üzere. Vecihlerin yani yönleri mesela bir insanın tertibinde ne diyeyim sana teşekkülünde, yaratılış biçiminde bir insanı misal verelim veya gökler veya dağlar veya yerler. Bakıyorsun bu böyle olmasa da şöyle olsa mesela kulağı şurada olsaydı, gözü burada olsaydı, arkada da olsaydı iki tane daha, oraya arkayı da görüyorum. Mesela bakıyorsun, düşünüyorsun, taşınıyorsun, kaşınıyorsun. Hiç Allah-u Teala'nın yarattığından daha güzel bir şekil ve biçim şu tasavvur bile edemezsin. Olmaz yani. Çünkü Allah-u Teala ala ahsenil vücuh olması muhtemel, düşünülmesi mümkün olan şekillerin en güzeli üzere ve ekmeliha en olgun, en mükemmel, en işlevli, en vasıflı, en nitelikli. Şu elini nereye koyuyorsun? Elini parmaklar, tırnaklar, ne bileyim sen o içerideki damarlarca bir insanı zaten yapsan yani gökler yerlerden daha mükemmeldir. İnsanın kendi varlığı. İnsanın efelâ âyâtül lil mukmin ve fî enfusikum. Siz kendi içinize bir bakın diyor ne ayetler var. Efelâ tubsirûn. Görmüyor musunuz? Şu anda tıp ilmi daha gelişti, cihazlar gelişti, insanın içini, iç organlarıyla ilgili. Ya akıl mantık duracak bir şey. İstanbul kadar bir vilayet fabrika yapsan bir insanın ciğeri, böbreği, dalağı, pankreası, beyni, aklı, damarı bilmem ne bunları makineyle çalıştırmaya kalksan İstanbul kadar fabrikalar kurup da cihazlar kursan yine adamı yaşatamazsın be. Yaşatamıyorsun yani. İşte bir entübe olanları görüyorsun. Bir nefes aldıralım derken makineler, şunlar, bunlar sade ciğer. Sade ciğer. Bir de bunun aynı anda böbrek çökse, bir de aynı anda kalp çökse, bir de aynı anda beyin çökse, bir de aynı anda bilmem pankreas istop etse vesaire safra kesesi bir anda istop etse, mide bağırsaklar istop etse bilmem ne hangi makineye bağlayacaksın? Bir hastane bir adamı yaşatamaz be. Makinaları zaten çoğunun makinası da yok. Bazılarının işte makineye bağlı şeyler, üniteler var. Çoğunun makinesi yok ki. Daha şu anda makineyle bir şey bitse onu düzeltemiyorsun ki. Kalp dursa ne yapacaksın makineyi? Ne kadar çalıştırabilir? En mükemmel ve adeliha en muadil, mutedil. Mutedil ne demek? Dengeli. İşte ne buyuruyor ayet-i kerimede? Ellezî halakake fesevvâke feadelek. Seni yoktan halik etti, yarattı. Bir damla sudan ananın babanın suyundan suyun da içinde on binlerce canlı hücre var da onlardan da o noktada Allah'ın murad ettiği işte bir çocuk mu olacak, ikiz mi olacak, üçüz mü olacak neyse ona göre erkek mi olacak, dişi mi olacak Mevla Teala'nın murad ettiği şekilde o suyun da suyunun suyundan yani. Yoksa o suyun tümünden çocuk olmaz. Yani ananın rahmi yetmez o kadar doğurma. O kadar çocuk olmaya müsait. O suyun içinde o kadar canlı hücre var. Hepsinden çocuk olabilir mesela. Bunların içinden işte birini ikisini seçiyor. Kurban olduğum ona ruh vermeyi murad etmiş. Ezelde bilmiş, irade etmiş, kudreti taalluk etmiş. Ondan sonra yoktan yaratıyor. Fesevvâke seni tesviye etmiş, uzuvlarla donatmış. El vermiş, ayak vermiş, göz vermiş, kulak. İçindekiler haddi hesabı yok. Ciltler dolusu kitap yazılır insanın içindeki bütün uzuvların, hücrelerinin işlevleri hakkında. Feadelek bir de onları muadil yapmış. Muadil demek birbirine dengeli, denk, mutedil. Genel manada. Bir gözün öbürüne, kulağın öbürüne, burnunun yeri, dudakların, ağzın, dilin, dişlerin. Yani bunları bir incelediğin zaman bir tane münasebetsiz, bir tane uyumsuz, bir tane olumsuz yok. Ama sen tabii sonradan çok çikolata şeker yersin, dişlerini bozarsın, gözüne yanlış uygulamalar yaparsın, bir yere çok bakarsın, güneşe çok bakarsın, bilmem neyse arızi nedenlerle veya Allah imtihan için. İmtihan için seni hasta eder, anadan doğma kör eder veya sonradan olma kör eder. Bunlar ayrı bir şey. Ama normal bir insanın Allah-u Teala yarattığı uzuvları tam engelsiz yarattığı bir kulu bahsediyoruz burada. Fi eyyi suretin maşa dilediği suretten hangisinde murat ettiyse rakkebeke seni terkip etmiş. Elini, ayağını, gözünü, kulağını, kemiklerini, etlerini, derilerini, sinirlerini, tırnaklarından ta başından tırnağına kadar her şeyini eklemiş, montelemiş, birleştirmiş, bir araya getirmiş. Yani şimdi bir araba görüyorsun işte kaç parçadan oluşuyor. Parçaları şunları bunlar. Bir de insana bak kaç parçadan oluşuyor. Bir de insana bak kaç parçadan oluşuyor. O hücrelerin parçalarına bak. Bir onun işlevine bak. Şoförü olmadan bir yere gidemez. Ondan sonra
aklı yok, idrakı yok, iradesi yok, şuuru yok, bilmem ne. Ondan sonra efendim bir de insandaki hünerlere bak, eserlere bak, sanatlara bak, fiillere bak. Ha, o zaman burada alemde ne mevcut ise, varlık alemine ne çıktı ise, hangi şey var ise mutlaka Allah'ın yaratma fiiliyle hadis olmuş, mahluk olmuş, sonradan icat olmuş, başı var, başlangıcı var. Evet. Ve en güzel şekilde, en mükemmel şekilde, en dengeli şekilde, en uyumlu, münasebetli şekilde Allahu Teala'nın fiilinden, itkanından, ihkamından feyzan etmiş, coşmuş, saçmış. O var olan mevcuda efendim vasıl olmuş, ulaşmış.